ruling party ong·genchimoba an·chingko nirokjaha. Aro mingsako angade example on·na gita sika. Da·alo ruling party-ni aganenga. Aiwa, Salmanparaode NPP-ni MLA-an ong·engachimba, NPP party-ni. Rakesh Reangjongni buiangko ka·onangburana. Ka·onangbu bia ka·onangkan. Ade phone joko dongjok mone. Da·o jakpana phone am·oma na·song, gorina phone am·oma, ia ki·tapna phone am·enga? Da·o ma·oha sokmoya. Jakpao. Ade gorio phone kon. Gorio? Goride dongjaba da·ode. Da·o ma·oha ia. Da·oa bibal donga. Animna lekka donga, iarangha dongaba. Bade, bade. Ambino ha·inoa. Ambino ha·ino. Jen namnika phone-na. Oh. Ni, da·ode agana man·kuja, da·ode sokkuja. Oh. Iba na·songna chanchisoa dong. Chingni chanchio ba, no chanchia ino phone-oba. Jakpani mande bong·na, jini mande bong·na. Sana phone-na chanchiona, jakpanan phone-aigen. Jakpanaba phone-na. Bolbi jaknaba phone-na. Oh. Angade example on·na gita sika. Da·alo ruling party-ni aganenga. Aiwa, Salmanparaode NPP-ni MLA-an ong·engachimba, NPP party-ni. Bere ruling ong·jama? Da·alo Salmanparani ramako na·song saksaba iang nikjokna, mai rokom ong·a. Salmanpara ramani obosta bebako nikengenba. Da·alo ruling party-ni MLA ong·eba, indakode maina ukode tarija? Da·alo maina an·ching gambini area-rarako aganenga? Uni gimin angade, ia ruling party-ni agangipakode angade bilongen aganna gita kusi ong·a, public-rangba ma·sie ra·na nanggen. Ia ruling party ong·oba, da·alosan bisongni ruling party ong·enga ong·ja. An·chingni Gambegre constituency-ni obostako, an·chingni rama jal·ang donggijakora da·alsan an·ching bisong nikenga ong·jachim. Ian vote-na dakmikenga, vote-na ku·rachakenga, vote-na ka·mikenga ine an·chingna ianon sakkiko on·engane. Hello, EK Sangma TV-ni gimin mingsa minggni biming agangrikatna am·enga. Maina Gambegre by-election-ni gimin bini agangipa kattani gimin. Acha, EK Sangma, maini gimin na·a NPP party-na phone-bo ine Gambegre area-ni manderangko agana sika. Anga mingsa nang·o sing·atna gita sika. Chingni area-o salengni kam ka·anga gita skang ong·anggimin MLA ba MDC-rang, ruling party donggiparang, darangba bini kam ka·anga gita ka·dongkuja. Uni giminsa chinga salengkoba seoka. Na chingni area-ona iba ong·oba name toktale bini develop-rangko nie nike name ma·sianga dongkuja. Uni giminsa na·a skatang ia kattarangko aganatna gita nanga ine anga chanchia. Saleng mai dakgipa mande na·a bini character-ko ma·sichengna gita nanggen. Biko jina gitaba. Saleng kangalrangna ka·saa aro duk mikchi sepgipa manderangna ka·saa. Duko ga·akgipa manderangko bia niroka. Kangalrangna ka·saa aro bini ku·rachakgipa kamrangko bia chu·sokatela. Makalgonchu area-o bia gilja nokko wilwile black topping ka·gen ine skang bini MDC ong·batengo ku·rachaka. Iako bang·a donggijan bia ruling party ong·jaoba chu·sokata. Aro da·o skul re·giparangna robol field-oni gilja nokona cement-chi dolong dal·e kae on·chengjok. Aro gnigipa da·o Morop Bajal to Anangpara rama re·gipako cement-chi dolong dal·e taritaienga. Aro skang skang bini ka·gimin develop-rang bang·a. Chantoke mingtokede aganatna man·jawa. Sandagri to Gonchudariona jokponggipa ramakoba bia alamala rama ja·ramamangna buringko napue i·gipa ramako, banoba culvert tarina nanggipao culvert, dolong tarina nanggipao dolong tarichenge, mandechi siding ka·e, bia dolongko skanggipa tarichengjok, ja·mano JCB ra·bae ramarangko chu·jok. Indake dakerang, bagipa MLA chingni area-o skang ong·anggimin MLA-rang ka·a donga. Chinga NPP-naba ka·e nika, Congress-naba ka·e nika, NCP-naba ka·e nika, gimik party-nan dake nika. Ia manderang darangba ka·a dongja. Chingni area-o bigita dakgipa mande dongkuja. Indakesa chinga Salengko bilsi 20-na MDC-oni MLA-ona bai kam·e dongatna nanga. Da·o by-election ong·ani somoio mai obosta ong·gen ja·mano chinga ma·sina gita man·ja. Bini mande watata nama ong·ode chinga binan dakgen. Indiba bini watatgipa mande namja ong·ode chinga mandeko nigrike jinaba dakatgen. Chinga mandeko chekchenggen skanggipa. Badia mandeko Gambegre area-ni member ong·na gita seokgen ba seokjagen. Skanggipa mandeni katta gisikko chinga chekchenggen. Chinga ku·sik katta agananikosan cheka ong·jawa. Indiba kam aro ia mandeni movement-ko nie chinga dakgen. Skanggipa chinga public leader ong·atna, uni kam cholonko cheke nina. Buchuma budepa ba kana kora dakgipa manderangko public leader-ni nokcha rimange check ka·e nigen. Ia manderangko reception ka·ama ka·ja, ka·saama ka·saja, check-rang ka·e nigen aro dingtang dingtang uni mandeni movement-rangko check ka·e nigen. Uni ja·manosa haida chingni seokani ba select ka·ani ong·gen. Bagipa mande area-na angni amani songna MLA ong·na kragen, public leader ong·na kragen, ia mandekosa chingade seokgen. Congress party ong·anaba chingade ponnaijawa, NPP ong·anaba chingade ponnaijawa. Je party-koba namjani aganja, gimik party-an nama, indiba mandesa namna nanggen. Chingade indaka party-de namja, inede agana gita man·jawa. Indiba Saleng gita chacha namgipa mandeko bia watata ong·ode, chinga Congress party-naba dakgen. Namja ong·ode haida galna nanganiba ong·gen. Iasan chingni aganatanide. Agangimin gita. Gipin party-na ponode, ong·gario wal·gurao ripua gita dakgen, ba matchua agrango ka·gata gita dakgen ine agana. Indiba nang·ni chakgipa NPP-ni party chingna develop ka·jawara na·a dakaskagenma? Na·a iba chingna develop ka·aigenma? Chanchie nibo. Chingade NPP-na dakjawani ong·ja dakgen. Congress-na dakjawani ong·ja dakgen. Indiba mandekosa chinga nichenggenba. Na·a hai dangdang chel·acha dongemingna chingni area-ni manderangko indaka party-na ponbo ine aganatatode chinga nang·ni kattako reception ka·na man·jawa. Mane chingaba Gambegre area-ni mandeba jadararade ong·jana. Badiaba manderangde haida seng·gipa man·gipaba dongnaba donga. Jadagipaba dongnaba donga. Chinga songatamni manderangde jadaoba ning·chi ka·sine chanchisa jada daka. Mikkang parak seng·brapjara. Uni gimin namgipa member-ko sandena nanggen. Badia songna nokna area-na, side area-na ka·sa ukosa basena nanggen. Chingni da·o dakna mangsonggipa party man·ange bilsi 4-na develop ka·jongode chinga galgen, gipinko sanditaigen. Indiba nambatakon chinga basede nigen. Aro Salengni develop ka·chenga, skang bini MDC man·chengaoni Makalgonchu area-na Ge·sni ba ma baitaba skang bini MDC man·chengo wataltengrangko on·atchenga. Aro dingtang dingtang meeting hall abi jabi dakgiparangko bilsisao aro dingtang dingtang maiba majaba kamrangko bilsi gipino ka·rurua, on·rurua aro Makalgonchu area sepangon ia Makalgonchuo sema sambao Jonangparao veterinary rika, Kerapara a·doko Navodaya school building baitaba ge rika, aro dingtang dingtang chanatna mingatna man·ja, mingprakprakko chanatode salgimikba matchotjawa. Indake bini develop ka·ako mikrongrigiparangsa nikja. Bini rama sorok tariako nikgijagiparangsa, mikrongrigiparangsa biko area-ni manderangba jachai agana. Indiba bini rama sorok tariako re·man·gipa, gari salman·gipa manderangde mamingko kattakoba aganja. Aroba bia public-ni badiaba neng·nikani salo duk mikchisepe re·angani salo biko grongna ine i·ango bang·bata manderangan biko nikna gita grongbana gita man·a. Banoba neng·nikani somoirango tangka paisarangko bia dakchakata. Aro skang ong·anggimin MLA-rang, MDC-rang nanga kamna duk mikchisepe grape re·angon public redalni mikkangko nikbana gita man·ja. Aro develop-rangba dongja. Uni giminsa chinga da·ona kingking Salengko gualna gita man·ja. Angni mingsa aganani NPP party namjani ong·ja, nama. Congress party namjani ong·ja, nama. Indiba central government namgenchim ong·oba, state government namjaode, state government namoba, public redal namjaode, public redal namoba, wakal redalrang namjaode, songni nokni manderang mai dakbo? Chiring chibisik damsao na·tok jokbagipa ramao a·kok dal·ako sae donsuode, a·kok bing·ako dal·e wate sae donsuode, ka·machi dongsugiparangde maiko cha·gen? Wakal leader-rangan a·kok dal·ako sae donsuode. Uan dakgipa obostani giminsa bang·bata neng·nikanirangkoba man·a.